Ar Irish Paint Magic ag leathuair tar éis a 3 ach anois díreach lá brónach Ros na Rún. Haigh, a Sheáin. Bhfuil seans ar bith go dtiocfaidh liomsa an mhaidin eile off? I mean, beidh an tórramh thart ag an mheán lae agus tiocfaidh mé isteach ansin. Níl fadhb ar bith ansin, a Shíle. Sílim go dtógfaidh mé féin an lá saor. Tá sé deacair a chreidbheáil. Tá 'fhios agam. Tá mé féin really socáilte. Tá mo chroí ag dul amach do Robbie bocht. Créatúr. Robbie, tá d'uncail agus cúpla duine de na gaolta ag iarraidh bheith i láthair ag na paidreacha. Nílim ag iarraidh go mbeadh éinne acu san istigh anseo liom. Ach sin é an gnás, a Robbie. Ní thaitneodh sé le Yvonne. Bhí fuath aici dóibh nuair a bhí sí beo. Níl mé chun ligean dóibh teacht isteach agus í marbh. Seo mo sheans deireanach slán a rá léi. Ba mhaith liom sin a dhéanamh i m'aonar. Tá fuath agam seo a admháil anois, bhí am amháin ann agus bhí an oiread sin fuath agamsa d'Eileen go raibh mé ag iarraidh rud inteacht olc tarlú di. Boy, bhfuil mise buartha anois. Ar cheart do dhuine ar bith fuilstin mar sin. I mean, just mothaím go dona just ag smaoitiú air. Tá tú ró-chrua ort féin, Síle. Jeez, scanraithe sé thú though, you know. I mean, I know go seo diúltach, but just cuireann sé i gcuimhne duit nach mbeidh aon duine againn anseo go deo. Cuireann sé rudaí i perspective, alright. Yvonne bhocht. Hey. Go maith agat, Fernie. Tá eagla orm go bhfuil tú ag déanamh an cinneadh mícheart, Robbie. Tá an sochraid ann maidin amárach agus ba cheart go mbeadh fhios ag Eileen roimh na hócáide. Cén fáth? Sa chaoi is go mbeidh an rogha aici bheith i láthair. Ní thuigim. Millfidh sé an dul chun cinn atá déanta aici. Ach níl sí chomh dona is a cheapamar ar dtús báire. Ach tá sí fós an-tinn. Ach is í Yvonne a peata. Níl a fhios céard a dhéanfaidh sí nuair a chloiseann sí go bhfuil Yvonne caillte. Look, tuigimse go maith go bhféadfadh an nuacht seo damáiste a dhéanamh dona sláinte. In fact, tá's a'm go ndéanfaidh. Ach caithfear dul sa seans. Sí Yvonne a hiníon. Tá sé de cheart aici bheith curtha ar an eolas faoi. Ní thabharfaidh sí maithiúnas go deo dhuit muna n-insíonn tú di. Cuir an milleán ormsa mar sin. Beidh mise freagrach as an gcinneadh. Tá mo dhriofúr caillte agam. Níl mé ag dul sa tseans mo mháthair a chailleadh freisin. Robbie, d'fhéadfadh sé bheith i bhfad níos docharaí dona sláinte fáil amach faoi bhás Yvonne amach anseo. Bhuel, smaoinigh air. D'iníon marbh agus gan fiú seans a bheith agat slán a fhágáil léi. Níl sé de cheart agatsa an seans sin a shéanadh di. Tá sé de cheart agam. Dhéanfadh eolas faoi bás Yvonne i bhfad níos mó dochair di. Bhuel, d'fhéadfadh ceilt an eolais seo cur isteach go mór ar shláinte Eileen. Cuimhnigh gur maith le do mháthair bheith i gceannas. Muna n-insíonn tú di, beidh cumas a cinneadh féin a dhéanamh goidte uaithi. Níl fhios a'm. Please, Robbie. Okay, I'll think about it. Mothaím ciontach achan uair a bheirim deoch duit, an bhfuil fhios agat sin? Angela, tá sé go maith agam, ach déag. Tá sé dleathach. Tá fhios agam, ach sin rud a chuireann isteach ormsa ná go bhfuil tú ar scoil go fóill. Yeah, bhuel ní bheadh marc ar an repeat ann. Is cuma faoi aon Angela, ní mbeidh sé linn de chuid ach le landlady sé a Ros na Rún aici. Ar maith sin leat. An bhfuil cripse leat seo an rud is measa a tharla i Ros na Rún le mo chuimhne-sa a chumar. Aha, mo mhac. Bocht an rud é duine óg a chailleadh mar sin. Sioc millteanach don phobal uilig é. Dia idir muid agus an t-anacha. D'fhéadfadh mé ceist a chur ar mhac an tSáirsint, b'fhéidir go mbeadh an scéal aige. A mhac, b'fhearr a bheith scéal éigin agat. Cuid acu go raibh. Céard a tharla leis an post mortem? Fuair siad é. Gortú, gortú scian is cosúil agus go díreach go b'fhiú í. Is cé fuair í? Danny Danone, bhí siúl ar an trá ar maidin. Fuair m'athair glaoch ag a sé a chlog. Bhí a Robbie ansin abhaile le an corp fanacht. Cé tú Robbie bocht? Ó bhí sé sin crua air. Cad é an dóigh a dtiocfadh lena leithéidí tarlú? Chan é gur páistí iad. Chuala mise go raibh siad ag ól. Ó, meas tú raibh siad ar meisce? Ah, muise ní raibh an t-ádh ag baint leis an ól céanna riamh. Ní chuirfidh teine ar bith orm. Bhí an cailín céanna aisteach ariamh ar aon chaoi. Cloigeann lán le notions, tá 's agat. Ar ndóigh níl tú de bharúil a Thaidhg go gcuirfeadh sí láimh ina bás í féin. Ó, Dia atá. Níl fhios ag éinne céard tá le dul in intinn duine eile. Deoch. Dromchlaí. Lámh a chur ina bás féin. Murder an chéad rud eile a bheadh sibh a rá. Bhfuil ciall ar bith agaibh bhfuil? Anois a Shéamais, níl aon mhurdar riamh i Ros na Rún. Níl. Tá an t-ádh orainn a bheith inár gcónaí in áit chomh ciúin sábháilte sin. Sin í an fhírinne, dhéanamh dheamhan níl tada ag tarlú anseo. Muise meas tú. An síleann sibh go mbeidh socruithe ar bith déanta ag Robbie le greim le hithe i ndiaidh an tórraimh? Siocair go bhfuil sé féin faoi bhrú agus go bhfuil Eileen san otharlann, b'fhéidir nach smaoiteoidh sé ar a dhath ar bith. Tá tú ceart uilig, Angela. Ó, ní chuimhneoidh an dream óg air sin chor ar bith. Bhuel, b'fhéidir gur cheart dúinne sú agus ceapaire a dhéanamh anseo. Tá go leor ar intinn Robbie mar atá sé. An-smaoineamh, Angela. Á, muise tá croí mór ar barr ort. Nuair a phós mise an bheainín sin a Pheadair a mhac, bhí 'fhios a'm go raibh croí san áit cheart. Ólfar go leor ar an tsochraid seo. Shéamus, bhfeicfidh tusa Sarah anocht. Feicfidh, faraor. Á, muise tá muineál ag an seanchailleach sin ag cur fúithi i mo theachsa. Tá sí sin anois ag ceapadh go bhfuil leathchois na ngríosach aici. Súiteálann sé sin muise a Shéamuis, ach tá sí glan orm féin. Dtiocfadh leatsa rith le Sarah a theacht isteach anseo agam maidin amárach. Ara by dad. Tá mé i mo mhessenger ceart anseo agaibh. Níl mé ag fáil aon suim i mo theach féin agus tá sibh ag iarraidh orm mise a dhul thimpeall an ghleann túin Sarah. Beidh bhfuil sibh ag ceapadh go bhfuil sibh ag déanamh Joe Soap agamsa. M'anam muise go mbeidh sé agaibh. Robbie a stór. Is deas thú a fheiceáil. A Mham. Tá brón orm go raibh mé amach a chodladh an lá deireanach. Ní tharlóidh sé arís. So. Cad é mar bhí an páirtí an oíche faoi dheireadh? Ar chaith Yvonne an chulaith ghorm a cheannaigh sí? Yeah. Yeah, chaith. Is maith sin. Tá sin go hálainn uirthi. Bhfuil gach rud réidh aici le dhul go Baile Átha Cliath? Um. Cén uair a bheidh sí ag bualadh isteach agam? Tá brón orm, Robbie. Ach uaireanta mothaím chomh tuirseach sin. A Mham, tá rud éigin le n-inseacht agam duit. Cad é? Caith amach é, Robbie. Tá tú chomh cosúil le d'athair. Bhí sé ar intinn agam dul thar n-ais ar an gcoláiste. Robbie. Sin an news is fearr a chuala mé le fada. bradúil asat féin agus Yvonne. Bernie, Liam, tá 's a'm go bhfuil go leor ar bhur n-intinn ach bhí mé ag ceapadh go réiteoinn béile théis na sochraide. Ó, go raibh míle maith a't a Rita, ach d'ofráil Angela agus Tadhg cuid seirbhíse níos luaithe. Yeah. Tá chuile dhuine chomh cineálta. Tá, a stór. Bíonn an saol crua uaireantaí. Robbie. Robbie gabh a luí. Ba cheart duit roinnt codlata a fháil. Tá sé théis a 3. Níl mé tuirseach. Rud eicínt mícheart, a chroí? Tú ag cuimhniú ar Yvonne? Tá 'fhios a'm go raibh sibh an-chairdiúil le chéile. Yeah, airím é uaim í. Just ní thuigim an bás. Tá 'fhios a'm, a Jason. Bhfuil tú cinnte nach bhfuil aon rud eile ag déanamh buartha dhuit? Raibh Yvonne ag caint leat fúmsa? No, ní dóigh liom é. Cén fáth? Bhí mé ag labhairt léi an lá cheana agus ní féidir liom an méid dúirt sí liom a bhaint as m'intinn. Céard dúirt sí? Dúirt sí, sé an chomhairle a thug sí dom ná gan leanúint ar aghaidh leis an cás cúirte. Bhuel, ní raibh aon bhaint aici leis. Ar mhínigh sí dhuit cén fáth? Dúirt sí go dtiocfadh gach rud amach. Gach rud. Céard tá i gceist agat? Fuair sí amach faoin mbanéigniú. What? D'inis tú di? Ah, Jason. Gheall tú dhom nach n-inseofá go aon duine faoi sin. Níor inis mé di. Tháinig sé amach. She just guessed. D'iarr sí na ceisteanna cearta. Tiocfaidh gach rud amach sa gcás cúirte. Tá 's a'm é. Ó, a chroí. Ó, ní raibh 'fhios a'm go raibh tú faoin oiread sin brú. Ní féidir liom a sheasamh. Breathnaigh. Níl aon chall dúinn leanacht ar aghaidh leis seo mura dteastaíonn uait. All right? Agus Yvonne bocht, rachaidh an rún sin go dtí an uaigh léi. Tá sé ceart go leor, Jason. Bhí grá mór a'msa d'Yvonne freisin. Beidh sraith úrnua Bean a' Tí sa Chistin dhá thaifead i mí Lúnasa agus tá TG4 ag.